Nisoenggipa sakantikon Piltai LODB channel-ona rimchaksotaia, angni bimingkon Fortis M Sangma minga. Da·o an·ching a·gilsakni koborrangko knae ra·angna ripengrang. Skanggipa kobor ian mejasalni bak uan Robibar sal ong·a, aro February-ni 14 tarik ong·a, aro Valentine's Day ineba maniangaha. Uandake Valentine's Day-ko gisik ra·na gita Jowaini police-rang mingsa kamko ka·ahana. Pilak traffic rules-rangko follow ka·kija salenggipa manderang, jean traffic rules-rangko violate ka·ahachim, niamrangko pe·ahachim, ua manderangko dingtangmancha fine ba indake uamangko sasti on·kija, Jowaini police-rangara maiko dakskaana, dingtangmancha police me·chikrangko ua traffic rules-rangko break ka·giparangna golap gitchakko on·china gita aganska. Uandake golap gitchakko police me·chikrang on·skahana. Dake uamang ia Valentine's Day-ko gisik ra·aniko dakangaha. Uandake minggipin kobor ripengrang. Mejal sal uan February-ni 14 tariko uan Assam a·dokni minister uan Himanta Biswa Sarma ua Guwahati songjinmao ge·gittam overbridge-rangko inaugurate ka·angaha. Skanggipara uan Kamakhya-o ong·a, gnigipa Ganeshguri aro uandake Khanapara, ia ge·gittam biaprango, dingtang dingtang biaprango overbridge-rangko rikaha aro uako mejal salni bako ua inaugurate ka·anganiko dakangaha. Uandake ua ge·gittam overbridge-rangoni ge·sa, jekon Khanapara-o rikahachim, uakora wa·achi rikaha inemingba janapa. Uandake ia wa·achi rikani gimin namen nitoaha, namen chanangaha inemingba agana. Iako maina wa·achi rikana, Assamara largest producer of bamboo ong·a. India a·song gimikode Assaman largest producer of bamboo ong·ani gimin Assamo bilongen wa·a bang·ako mesokna gita Assamo dingtangmancha Khanaparao uko overbridge-ko wa·achi rikaha. Uandake minggipin kobor ripengrang. Tripura a·dokni Chief Minister Biplab Deb Kumar ua mejal re·anggipa salo aganaha je Union Home Minister Amit Shah uaba BJP party-ni ong·a aro Tripurani Chief Minister uaba BJP party-ni ong·a. Dake ua Amit Shah indake aganaha inemingara ua press conference-o aganaha ba meeting-ni somoio ua aganaha je Union Home Minister Amit Shah India a·songni dingtang dingtang state-rangosan ong·gija BJP government-ko dingtangmancha songsul, uan Nepal aro Sri Lanka a·songrangoba BJP government-ko ba sorkariko rikna gita chanchienga ba plan ka·aha inemingba ua aganaha. Iako aganengon maikon aganaha ma·sijajok, maidakgipa miksonganion ua aganaha iako ma·sija, ian controversy ong·enga ia sal somoirango. Ia Biplab Deb Kumar, Tripurani Chief Minister-de ong·ai ong·jai kattarangko agana gita man·a. Maina 2018 bilsioba maiko dakana, internet aro ia satellite communication-ara ia chasongosan ong·jana, skang Mahabharatani somoion ong·baha inemingba ua aganaha. Mahabharatani somoiora maidakgipa internet-kon jakkalahakon gari ma·sijan deba ua dake agananiko daka. Jeko anero ong·na amgijarangko agana mo. Uasan ong·ja, 1997 bilsioba Diana Hayden Miss World-ko man·aha, Miss World title-ko man·aha. Ukoba jegala. Uade mejal re·anggipa jarango ua jegalaha. Diana Hayden-de Miss World man·na gita krajachim, indiba Indiani me·chikrangsa krachim inemingba ua ong·ai ong·ja dake agananiko dakronga. Dake ua controversy-rangko ong·atronga. Uandake mejal re·anggipa saloba ua aganaha, Nepal aro Sri Lanka a·songrangoba BJP sorkariko rikgen inemingba ua Home Minister aganenga inemingba ua agananiko dakaha. Mai miksonganion aganaha, maikon ma·siaha, ukode angaba ma·sija. Uandake minggipin kobor ripengrang. Uttar Pradesh a·doko da·alsalni bako uan Chief Minister Yogi Adityanath ge·sa scheme-ko launch ka·ataha. Ua scheme-ni bimingko Abhyudaya ineming minga. Ua scheme-ni through uamang dingtangmancha competitive exam-rangna free of cost coaching center-rangko launch ka·ataha. Uandake free of cost coaching-o napna gita man·gen ia scheme-ni through. ua a·dok, Uttar Pradesh a·doko dongenggipa chadamberang. Ia scheme-ko dingtangmancha je chadamberangan, student-rangan tangka paisani bidingo competitive exam-rango participate ka·na gita am·genchim ong·oba, ba competitive exam-rangko sena am·oba, uamang tangka paisani bidingon coaching-rango napna gita man·ja. Indakgipa student-rangna uamang ia scheme-ko bikotaha, indake da·ode free of cost competitive exam-na coaching class-rango napna gita man·genok. Uandake minggipin kobor ripengrang. Da·sisalni bako Maharashtra-ni uan Jalgaon district-o modipol biterangko salgipa truck bolsa accident ong·aha. Ua accident ong·anio sak 16 manderang siaha aro gipin sakdok manderang mata buatanirangko man·emungara saknae dongenga, uarangko hospital-o sana bananiko dakenga. Uandake ia salni ba attamni bon·kamgipa kobor ripengrang. Tamil Nadu a·dokni uan Thanjavur minggipa district-ni song damsao mingsa obosta ong·angaha. Me·ja re·anggipa salo uan February-ni 6 tariko bi·sa sakgni atchiaha. Ua bi·sarangara twins ong·a, jekon ode jonja ong·a, me·chik bi·sarang ong·a. Uamang bi·sa sakgni gnang. Ua bi·sarangara me·ja salni bako obosta ong·anggipako anga na·simangna aganatenga. Ua bi·sa sakgniko room-o chabi tekemingara ba indake do·gako tekemingara ma·gipa pagiparang room-o tusiatengachim ma bi·sakon. Uno miting makre dolsa re·baemingara kosakni ua nokkingni ua tiles-rangko okemingara ua a·kol tariemingara makrerang nokningchi naptokaha, napemingara ua bi·sa sakgniko rim·e ra·angaha. Jekon ode makrerang kidnap ka·e ra·angaha. Dake makrerangni chrik a·bokako mukuako knaon ma·giparang mai ong·aha, nokningona napaon, uamang an·tangtangni bi·sarangko nikjaha, dake chrikna a·bokna a·bachengaha aro dora mai ong·ahara bi·sa saksade maiba dakgipa chi tengki dakgipao ga·akchakemingara unon balboaha aro dake siaha. Deba bi·sa saksakode songni manderang ua makrerang baksa dokna gita am·ani gimin makrerang kene bi·sako nokking kosakon wate katangaha, dake bi·sa nokkingon ong·aiaha, dake ua bi·sa saksade naljokaha, deba saksade siaha, chio balboe, inemingba koboro janapa. Dake mingsa obosta ong·aha, ia bi·sa sigipako aro ua bi·sa tangenggipako hospital-chi ra·ange sana bananiko dakon doktorrang jagokna gita a·bachengaha. Je makrerang dita uamangko rim·emingara ra·angahachim. Deba ua bi·sarangni ja·aoba, jakoba, gitokoba maming rim·ani dagirang dongja inemingba uamang jagoke agananiko dakaha. Dake ia salni koborrangde ianon matchotaha ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela.